Mitos atau fakta? Kalau nyuci, baju harus dipisah. Mitos, karena itu nggak ngaruh sama sekali ya. Tapi kalau kamu mau pisah ya nggak apa-apa. Mesin cuci gak perlu dibersihkan. Fakta, karena sekarang mesin cuci udah ada fitur drum clean-nya loh. Selesai nyuci, mesin harus segera dikosongkan. Fakta, karena itu bisa meningkatkan kelembapan dan memunculkan jamur loh. Yang masuk ke mesin cuci hanya baju saja. Mitos, karena nggak mungkin cuma baju doang kan, pasti ada celana, back cover, dan yang lain-lain. Mesin cuci ada fitur hemat energi. Fakta, karena sekarang mesin cuci sudah dilengkapi dengan inverter yang buat listrik kalian jadi lebih hemat.